Bom pessoal, kel é chuva Tarrafal Santiago. Ta spera ma kes otus parti di ilha també sa ta txobe. Chuva é sempri bem-vinda ali na Cabo Verde. Dja nhos sabe, né? Bom, N ta spera ma nhos sta tudu dretu ku nhos. N ta dispidi pa li. Foi un prazer partilha es momentu ku nhos. Ok? Haja vida. Ki Deus da-nu chuva asin mansinhu pa kubri nos tera di verdi, pa traze-nu alimentu pa nos povu. Dipôs di faze plantason, ómis di téra ta dizeja txuba pa ki ses trabadju da rezultadu.